Ziha. Michael Jackson, le king of the pop. Wali, wali. Kan Allah se. Ama yessek tesmareḍ lkas n jus. La, la. Ad teččeḍ agaṭu? Fiḥel. Ad k-d-fkeɣ tameqrant? Ala. Nekk ttḥemmileɣ. Nekk ad kkreɣ ad caliɣ, ad ffɣeɣ. Rnu glu-n s tewwurt-nni neɣ ma ulac. Amek a Mayas, ula d lkas-ik ur tezmireḍ ara ad t-tekkseḍ, neɣ? Ha? Twalaḍ belli mazal-iyi aṭas n leḥwal ad ten-ssardeɣ, mazal ad ruḥeɣ ad beddleɣ, mazal-iyi aṭas, teẓriḍ sɛiɣ rendez-vous. Temsirid ara ifassen, ar d-tuɣaleḍ ad ten-id-tafeḍ. Jamais, ur zmireɣ ad ǧǧeɣ liḥala akka, ilaq ad ssardeɣ leḥwal uqbel ad ffɣeɣ. Oui, d ṣṣeḥ. Tu as raison. Ilaq ad tessirdeḍ, ilaq ad tennitwayiḍ, ilaq ad tili lḥala tettebri, bac akken ma d-awḍen imakaren ad d-afen axxam ay iceɛɛel. Awah. Kečč waqil testufaḍ i uskarer, neɣ? Awd akka i tgiḍ a Dami, à chaque fois akka i txeddmeḍ. Ma truḥeḍ ɣer lḥemmam, ilaq ad tcucfeḍ qbel. Ma truḥeḍ ɣer la coiffeuse, ilaq ad tmecḍeḍ acebbub-im qbel. Ma truḥeḍ s dentiste, ilaq ad teswaniḍ aqemmuc-im qbel. Ah bon? Allah yehdik. Yemma, yemma. Iɣli ar lebḥer. Yečča-t lḥut, yečča-t lḥut. Ɛecca, ɛecca. Ṛṛay-iw, ṛṛay-iw. Allô. Allô. Semmeḥ-iyi a ɛemmi ɣef dérangement. Ẓriɣ ur ilaq ara ad k-d-siwleɣ akka lawan-agi, mais ilaq ad d-truḥeḍ tout de suite, hein. Attan tmeṭṭut-iw la tettsufri di l'appendicite-ines, ilaq ad d-truḥeḍ ad tt-nawi ɣer l'hôpital. L'appendicite? Ih. Oh, ulamek. Yak d Dda Ṣaleḥ, Dda Ṣaleḥ Waɛmer, lǧar-nneɣ. Anwa nniḍen ihi? Ɣiwel, la k-ttṛaǧuɣ. Ah, ulamek akk, amek akka a Dda Ṣaleḥ? Yak tekkes-d l'appendicite la dernière fois, maḍi nekk i tt-yewwin, neɣ tettuḍ? Leɛmer ẓriɣ nekk albaɛḍ ad d-ikkes l'appendicite berdayen. Bon, maɛlic. I win izewǧen berdayen, teẓriḍ-t yakan neɣ mazal? Ah, semmeḥ-iyi, wellah lɛaḍim ma ẓriɣ a Dda Ṣaleḥ. Smeḥ, smeḥ kan. Aya, sellek iman-ik leɛnaya-k, attan ad tettnebra deg uqraḥ, ɣiwel. Aql-iyi a Dda Ṣaleḥ. Ṣaḥ, ṣaḥ.